Má suamhnas atá uait, gríosíam ort imeacht do bhaile agus bhuair scí a ligint ar an iargúil, gus sin mar bhar tíomar déanamh an Nollaig se chaite. Dhéanam ar an cinenne chun taistil ó chuntae chéirí go contae an Chláir, gus dógam mar gach rud in an ngéig ar feadh cúpla lá. Raníar mar fannacht ar áitriú ferme cóngrach de bhaile i bhacáin i dúsgurt an Chláir. Chaitheamh mar seall i Harbour Hill Gold Farm ar slí an Atlantic íon, gus ní raibh an teach féin ach 20 méadar an bharge. Le bheith crinfe, bhí tú fiú in anna eiscint an Chuamar sí. Bhí bia fágtha ag ar óstóir Gabi dún sa Crisneoir, agus betigín álainn teolaí é na dlíreachtain ar an bharge. Foréir, bhí sé roiúir dún dul ag snámh, ach sa samhraidh tá daoine in ann dul díreach isteach san uisce, dul ag tóireacht le Úna-Minh gus bádaína áil ar cíos. Bás an gharmán an bhanantí Gabi. Bhí siise ina chonaí an acalinn ina deachsa. Bhí an teach ina thomláin a gcuin, agus bhí sé comhcompordach, comhgláán. So, cad an nearnamar don Nollaig? An rud b'íomhan linn ná go raibh mar díreach in aice an bhíreann. Ní raibh ach léimtisteach sa cheart gus trust beag a thógaint chun an éalchlach ar fad a eiscint taobh amuigh. Rairc do crite ba é. Agus muid fé rahí na gréine, thógam mar tros chuig na lacacha, díreach an aice an tagéin Atlantic. Fuaic le cloisint ach na tunta tréine ag briseadh ar na carraigh. Divine. Ar lá Nollaig, Chuamar go háilte an bhóthir, gus níorbh aine le feiscin den cuid is mó den siúlóid. Ag, cé go raibh gléasa in náid go nuachta, bhí mo bhéire go thomláin siocha. My fans are freezing.
Bhíonar ina chonaí gar leis an duig, gus bhí an méid san spásacha is léir go rabhaidir cosásta agus iad ag ithe gacród féin spéir. Bhí háartar trucha gabhar ag Gabi, gus rugad beirt ar lá Nollaig. That's how they eat. Tríd is tríd, bhí briseadh den scaghain thuas i gContae an Chláir. Ní rá mar ann ach cúpla lá, ach dágam mar Harbour Hill Goat Farm, annuaite gus ag tnú le 2020. Tásúlagam go bhain sibh se sult as an bhíosa. Ná denna go dtí riad chun tríú sús an sa ar YouTube, má tá sibh ag iarraidh tuilifíse úmsa sa tágaí, gur míle mágah ríist, slán go fóil.